Студентларҙың иң кәрәк нәмәһе вуз. Высшее учебное заведение? Юҡ, выйти удачно замуж. Ә хәҙер беҙҙең беренсе миниатюра. Һатып ал инде, һатып ал. Тотаверсә, Гафарович, әйттем дә, экзаменды үҙем бирәм, тип. Беҙ баламы? Тын ғына егет кафе янына үтеп китеп баралар. Ҡалай тәмле еттәр сыға. Һиңә оҡшанымы? Әйҙә, яғынан үтәйек. Бар булған хәл. Гүлдар, Гүлдар. Мә. Гүлдар, Гүлдар. Эй, ҡаҡшатты. Гүлдар. Ай, листок. Листок. Студенттар бер-береһе менән шаяртырға ярата. Нимә булды? Нимә, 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 һөйлә, һөйлә, нимә? Нимә булды? Нимә? Тәмле була. 21-нсе быуат студенты. Так, Пип! Здравствуйте, вас приветствует аппарат экспресс-оплаты. Пип! Выберите нужную опцию. Так, пип, Вы выбрали опцию «Купить экзамен». Пип! Выберите желаемую оценку. Бишенсе. Пип! Выберите название предмета. Так, пип. Ставьте купюру в купюроприемник. Вжик! Назовите имя, фамилию преподавателя. Так, Модина. О, Рызбаева. Пип. К сожалению, этот преподаватель взяток не берет. Нисек инде, аҡсам тиҙ. Добавьте 1000 рублей. Нисек инде. Вы победили преподавателя. Ваши деньги аннулируют. Нисек инде, экзаменды нисек бирәм? Удачи на экзамен, удачи на экзамен, удачи на экзамен. Физкультура дәресе. Фәнил Габрафикович, эшләмәдем, йүгереп үттем. Молодец, молодец. Ҡыҙым. Это был дәрес юҡмы? Беләм, әй, кисә булды, мин бөгөн йүгереп килеп үттем. Экзамен. Так, пойду. Зачеткаңды бир. Билет ал. Бишенсе билет. Ҡайҙа, ҡайҙа, ҡайҙа? Сумкаңды ҡалдыр. Юҡ, Альмира апай, ҡалдырмайым. Бында уйынсығым кәрәк, бының талисман, ул миңә гел ярҙам итә. Эй, ошо ҡатын-ҡыҙҙарҙың нейҙәре шуны ышаныстары ниңәлер бар, бар. Так, был 17-нсе билет. Аһа, бишенсе. Пятый билет общей психологии, понятие психологии. Тағы экзамен. Һаумы, Гафарова, зачеткаңды бирегеҙ. Так. Пип. 2500. 2500, ә миндә дисконтная карта бар. Ҡайҙа, бирегеҙ, бирегеҙ. Так, пип. 2300. О, давно бы так. Общежитие. Пропуска керетмәйем. Ну, Лилия Азаматовна, минең пропускым бар, унан да шунда әллә тауып булмай ул. Инде бында бардак, уф, Аллаңды, бар ул, бар. Эҙлә, эҙлә тием, пропускаһыҙ индермәйем. Анау 12-нсе, 12-нсе бүлмәләге кеше һаман.